Chini oro Joint Committee ni core convener Boromgwnang Dhananjoy Reang. Tei omo hai khe joto phaimanjak phainai takhuk tei bukhuk songno ang paiphlaiya hambai yapharwi bisi kok kwbang saya kisano sai pairwnai. Puilano tinini tinta party milwi thansani marini bisingtwi khaiwi tini o Nunasora o Dotto Molsom kamini tini diborni jorao Poja Bahadur Molsom kamio tini chwng bwskangni Lok Sabha no naharwi tini kaisa nokholani sobha, o sobhani sobhapoti tei phaimanjak phaijak chini thansani marini convener chini Watharai Molsom, co-convener Dhananjoy Reang, member Gobindo Hari Jamatia, tei phaimanjak phaijak Tipra Mothani chini district ni vice president BK Molsom, tei phaimanjak phaijak chini district ni secretary Bijon Kor, tei phaimanjak phaijak chini Krishnapur ni Jubo Morcha ni president Nirmal Debnath, tei Tipra Mothani chini ujani chairman, tei phaimanjak phaijak chini bistarok, tei phaimanjak phaijak o Nunasorani joto tini dibor jorani hakchal sampa phai mansa phaijak. Chingti khaiwi chwngno thansani mari, actually thansani mari o chwngno tini BJP, IPFT, Tipra Motha chwngno thansa khai mankha ekmatro Bubagra. Abono Bubagrano ang belai belai no hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini desh ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji no, tei hambai yapharo chini Amit Shah ji no, tei hambai yapharo chini haste ni Jonopriyo Mukhyamantri Doctor Manik Saha ji no, tei hambai yapharo chini Rajiv Bhattacharya ji no, chwngno mwtwi khaiwi kaisa thansani mari o chwngno malai riwi chwng chini hasteni joto lukurokni bagwi samung tangmanani bagwi chwngno kaisa sujuk rimani bagwi abaino chwng jotono hambai yapharo. Chwng bwskango 26 tarigo chini prarthi, chini Maharaj ni bini abi, bini bai, Kriti Devi Debbarma, bo chini ujani Raj family ni, chwng bono bwskango chwng margin kwbang khaiwi o Nunasorani kaisa phano CPM o vote kwlai riyawi joto Tipra Motha, BJP, IPFT rok. Tabuk bo jara CPM khainai tongrok rok. Nogo thangwi sainai chwng. Chini thani tei 17 din somoi tongkho. Joto CPM rokno sainai. Chwngle tabuk phadi. Thansani mari wnglaikha, o thansani mari chwng thansa o chwng ma tonglainai hinwi. Chwng jotono ma sanai chini parani joto jara CPM khainai rok. 35 bosor chini bagwi borok tamo khailangkha, kuno khailangliya chini borok rokni bagwi. Tabuk chwng thansani mario chwng tabuk development khainani, chini borok rokno kam khainani onek kisu khai tongo. Aboni bagwino chwng chini prarthino chwng kwbang kwbang vote bai chwng oroni vote rwui chini dophani bagwi, chini Tiprasa dophani bagwi, chini bukung barani bagwi, chini Tripura hasteni bagwi, o Nunasorani bagwi kok sanani bagwi chwng bono chwng pathoknai Delhi o. Aboni bagwi se chwng thansani mario chwng yapri rwlaio. Thansa hwnkha khe chwng onek kisu khai mano. Aboni bagwino thansa, thansa hwnmani chini bubagra. Tini prokritono thansani mario chwng jotono phaibaikha. Tei kaisa kusu korajak onek CPM rok chini borokno bibranto khaina naio. Je Thaising Dhananjay onek kok kaham kaham sai kwlangkha. Chini borok rokno bibranto khaina nango. O bibranto norok yakung ta kwrwi. CPM rok onek bibranto khaina nango chini borok rokno. 35 bosor chini borok rokno tamo khaikha norok no sadi. O Nunasora rokni bagwi tamo khaikha? Kuno khaiya. Chini sorkar phaimani pore norok nukho na iko twi. Tarpore yang Konoram kamio twi. Lama tak bo icholi khai tongo. Ha? Bwskango sudu current ya. O Nunasora ang tini kok ri kwlangkha norokno. Joto kamio solar bai joto ni bagwi nogo fan, current joto cholina bagwi ang khaino. Kok ri kwlangkha ang tini norokno. Solar plant khai joto current o mwswk hakchal phaio. Nokbar watwi buphang kwlai onek somoi disturb, tini bo current kwrwi. Voltage kom. Kintu solar plant khaikha khai norok tei current ni disturb wnglak, ang khai rinai. O jaga o khainai, Konoram kami khainai, Nobonjoy khainai, je je jaga o current ni se problem chwng khai rinai solar plant. Mono hwno development, mono hwno unnoti. CPM no chwng vote laikha 35 bosor. Chini bagwi tamo khaikha, kono khaiya. O Nunasora ni bagwi uro kaisa tat khulugwi rikha. Bwrwi rok tak tat swng tongo. Bwskango je khaina nangmani. O Tripura hasteni bagwi chini borok rokni bagwi je khaina nangmani chwng bubagra o yak milwi chwng khailainai chini borok rokni bagwi. Development khailainai chwng. Kwrwi borok rokno nok rinai, twi rinai, lama rinai, jotono rinai. CPM rok khai 35 bosor chini borok rokno thokokha. Chini borok rokno machaya manwngya, lama kwrwi, nok kwrwi, huk kwrwi khaikha. Sudu rajotto khaikha CPM rok. Kintu chini borok rok bagwi chini Tiprasa rokno kuno khaiya. Joto nok mankha. Jara nok maya kho nok mannai. 35 bosor bata bwswk 700 taka. Chini sorkar phaima pore bwswk tak 2000. Chini sorkar 5000 khainai bata, o bata no 5000 taka khainai chwng bata no 5000. 5000 taka khainai o bata. Ration free, 5 bosor ni bagwi saklai risa kate. 5 bosor ni bagwi saklai risa kate ration free. Jotono ration free man tongo. Nok man tongo, khitai nok man tongo, gas man tongo. BJP, IPFT, tabuk Tipra Motha ek songe chwng kam khaiwi chini borok. Jokhon accord sign khai phuru Delhi o ang tongo, chini bubagra bai ang tongo. Delhi o jokhon sign khai phuru Amit Shah ji bai jokhon agreement sign khai phuru, Bharat Sarkar bai sign khai phuru ang niji tongo. Tei IPFT ni tongo chini Sukla Charan Noatia. Tipra Motha ni tongo. Ang niji sakki. Amit Shah ji sao je norokno 70 bosor, 75 bosor chini o hani jara Congress, CPM norokno je thokika, tei norokno thokiglak. Bharat Sarkar norokno nainai. Norokni je odhikar, manthai, jotono phirok ribainai hinso. Hwnkhe chwng o borok bai chwng tongya khe sabai tongnai sadi norok. Sadi norok. Je borok charinai, khaninai, joto rinai. Borokni bagwi no khajani takhuk tei bukhuk song nong thani ang koyo. Norok o CPM bai ta thokjak sidi. CPM onek tamo kok kaham kaham sanai norokno. Chini borok rokni kuno khaiya. Chini borok rokni bagwi kuno khaiya. CPM ni amolo jail pungkha, jail, chini borok rok jail pungkha, joto sikla rok. Jotono ugroponthi ni dakha. Borok kaham, kaham kaham cherai rokni jibon life ses khaibaikha o CPM rok. Ugroponthi ni dakha jotoni bwsa, jotoni bwsai, jotoni takhuk, jail pungkha jail. Wansugwi naidi mo. Tini chini BJP, IPFT, Tipra Motha sorkar ni amolo kaisa phano jail o dajakya. Ugroponthi hin twlangjakya. Twlang. Twda twlang police rok. Twlangya no le? CPM ni amolo borok kaham kaham no romboi. Silai kwrwi kwrwi phano. Silai o CPM ni borok rok. Biyang ni jani silai tubui. Jodi boni kok khnaya khe silai dawi ugroponthi hinwi jail o dairikha. Mwtwi porjonto khaikha borok. Bono wa wansuknai norok. Mano uansuknai norok. Bwswk ani takhuk bukhuk rok, ani bukhuk song, bwswk jelo hap ugroponthi rok hwnwi dawi ses khaikha chini borok rokno. Abano tei norok ta thokjak bai sini ani ma pha takhuk bukhuk song. O CPM onek kisu chini borok rok bai khaikha. Chwngno machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi khaikha. Tei chwng CPM o vote riliya, vote rikhai chini dopha kwmanai. Aboni bagwino je tabuk CPM khai tongnai rok no ang koyo, norok CPM ta khaisidi, phaidi, chini thansa ni mario phaidi. Jora tong sini no khasri le khe mwnago kwmanai hwnmani Bible o tongo mo kaisa. Jora tong sini no khasri na nango. Huk ni jora, huk ni jora huk songna nango. Jora tong sini mai kaina nango. Jora tong sini no huk bo songna nango. Jora tong sini no hugo bo mai kaina nango. Jotono jora hwnwi tongo. O jora tabuk thansa ni mari o. Jokhon chini dopharok joto thansa thansa wng tongphuru, norok bo o thansa ni mari o phaidi. Chwng thansa khaiwi samung tanglainai, joto dophani bagwi chwng yak bai yak romlaiwi chini dophano chwng kuchugo tilainai. Buini dopha onek kuchugo kajak, chini dopha onek ukulok kajak, chini dopha onek ukulogo klaijak, buini dopha onek kuchugo kajak. Rang ri chanani nwngnani kono obab kwrwi buini dopha. Kintu chini dopha hwnkhe tabuk koyek din swkang ang nukha, wanjwi dopha CPM o phainai kwrwi kwrwi. Chini borok khai bola biyang biyang ni phaiwi o Jiten Chaudhary ni logi ripri ripri tonglai. Bujina dorkar. O Jiten Chaudhary song 35 bosor chini borok rok tam khaikha. Chini sorkar BJP, IPFT, Tipra Motha chini koi din wngkha chini sorkar phaimani? 6 bosor siko, 6 bosor. 6 bosor se chini borok rok bwswk poriborton khai mankha kai. Borok hai 35 bosor wngkha kai. Chini mo Delhi, Bombay hai sohor wngbai nai ble. 35 bosor jodi no chwng nini ek lakh otor tongwi mankha kai. Keboni nokni bagwi problem tonglak, twini problem tonglak, lamani problem tonglak, chanani problem tonglak. Ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. Bwskango norokni bagwi joto ang tini o jaga nokno sai kwlango. O gaoso o 100 poribar no rubber rinai, rubber, rubber. Election ni pore. O gaoso o 100 poribar no rubber rinai. Norok joto no o rubber no bwsa hai khe pusiwi tori logri 7 bosor ni pore oroni bwtwi mannai norok. 35 bosor jodi bwtwi mannai norok. Jotono no 1 hectare, 1 hectare khe rinai. Norok tabukni simi norok chini o Tipra Mothani chini Vice President tongo, district ni chini Watharai Molsom tongo. Bo bo uroni ni borok norok ek songe mili laiwi kagoj rok ridi. Bwskango watwi kwlai khe no chwng rubber chara rina suru khainai. Bwskango chini borok rokno chwng mai khopsa chanani bebostha khainai. Chwng naio chini borok rokno bwskang tisanani bagwi. Chwng bai naio chini borok rokno sikkito khaina bagwi. Chwng naio chini borok rokno osikkito khaina naiya. Kintu CPM hwnkhe jara lekha pora kwrwi khainai, nono bigra khainai, bigra khaikha bini logi twi mano. Osikkito khaikha bini logi twi mano. Sikkito khaikha bono thokwi maya. Aboni bagwino chwng ma bujinai khajani takhuk tei bukhuk song. Jotoni thani ang request khaio. Bwskangni 26 tarikho jotono norok tukui musui je je jamni mani mani, keba Jesus Christ no mani khe Jesus Christ, keba Gurudev no mani khe Gurudev, Kali no mani khe Kali, jotono abo khulumui malomwi, "He Ishwar, nwngno sai mano," hwnwi thangwi waisano poddo bubaro jotono vote marina. Andros ta naitugwi phiya norok o jaga, andros manglak. Bujikha? Andros maya phuno, hai phuno, bo andros no, mari hingkai BJP. Chini bubagrani bini baisi. Je basanai, chini jak basanai, bubagrani bini BBC. Tipra Motha, hai phano symbol khe chini BJP. Norok jotono andros naituk tongkha khai, andros nukya, he andros se kwrwi kha, tei kubuni jaga ri khna, mwtwi ta bul ta kam kha. Bujibai khna ne? Andros sara tonglak, chwng andros bo, da bo, IPFT ni markha to daya diba? Da bo kwrwi, andros bo kwrwi, sudu markha tongnai BJP ni poddo bubar. Thansa, mono hwno thansa. Thansa ni mari BJP. Jotono BJP no vote ribai di, vote rikha khai mono chini andros, mono chini da borok, mono chini BJP. Jotono thansa ek songe chwng tabuk miliwi samung tangnai. Chwng o jaga chwng committee khanai, Wathrai Molsom committee khai kwlangnai, o vote o jotono miliwi. Kebo ang IPFT, ang BJP, ang Tipra Motha hwnya. Jotono thansa. Thansa ni mari samung nang tangnai. Chini bubagra somai chwng thansa. Chini kuno sako chini walai kaijak kwrwi. Norok bo tola o walai kaijak kwrwi wngna nangnai. Bujibai khna ne? Tola bo walai kaijak kwrwi. Kuno walai kaijak kwrwi. Je walainai, chini birudde je walainai, mone khainai bo CPM. Chini birudde je lorai khainai, thansani marino je lorai khainai, je walainai, bulainai, tonglainai, bono chwng mone khainai CPM hwnwi chongnai chwng. Mohendro Babu, chini BK Molsom, Wathrai Molsom, chini ujani Komol Koloi chwng jotono thansa chwng walaiya, chwng mai khlai thansa chwng mai chalainai. Norok khe tang walainai. Chwng se jaga mai khlai thansa chalainai, norok khe tang walainai. Norok bo walaiya, norok bo mai khlai thansa mai ma chalainai. Jotono mai khlai thansa mai ma chalainai, hwnkhe se thansani mari oro chwng onek agongnai. Sudu chini o Lok Sabha ya, chini bubagra sao chini Lok Sabha simi ya chini thansa. Onek 100 bosorni chini kiching kamai wngna nangnai. Hwnkhe se chwng thansani marino chini Tiprasano onek agugwi kwlangnai. Bubagrani mai chanani kuno obab ba tong? Norok sadi. Bubagrani rangni obab ba tong? Nokni obab ba tong? Kwrwi. Kintu chini Tiprasani bagwi bo fight khai tongo. Kuch na kuch dega hwn samani chini borok rokni bagwi tubui phaikha. Norok election ni ba pore Lok Sabha ni pore bubagra je khaimani moni phol nugan norok. Phol nuknai norok. Phol nuknai norok. Election ni pore, jokhon Lok Sabha ni pore, result wngmani pore, Pradhan Mantri, Bharat Borso ni Pradhan Narendra Modi phainai teisa. Teisa 400 par wngwi phainai, phaimani pore moni phol thainai aphuru kai. Buphang kaitham kha Delhi o bubagra, aphuru khe phol rinani suru khaisinai. Jotoni thani ang teisa no teisa ang koi phiro norokno. Chini joto nani rangchakni takhuk tei bukhuk songno uroni je Nunasorani. Norok bwskangni 26 tarikh o ekdom phung phung mari o tukui musuwi je je mwtaino surimani, je je mwtaino manimani, tukui musuwi Ishwarni bumungwi, "He Ishwar, nwngno saimansi," hwnwi moni onek dam tongo, moni dam tongo. Mo yasi, murgi mo yasini dam onek tongo. Nini poriborton, bhagyo poriborton, nini bwsa bwtwini poriborton, nini parani poriborton, nini nijini hamnani poriborton. Mo yasi thaisa. Bul ta khaidi, kono dino bul ta khaidi. O yasi thaisa bul wngkha khai, o kwpal bo nini, o talikha bo bul wngnai. Nwng mone khaina je kebo nukya ang yang sin ri khai. Bhogoban Ishwar kaisa tongo saka asukjak. Bo nugwi tongo thikno. Nini bhagyo bo hamya wngnai. Bujibai khna ne? Jotono o yasi thaisano nijini bhagyo poriborton khaina bagwi, nijini bwsa bwtwi poriborton khaina bagwi, nijini hamnani bagwi, desh hamnani bagwi, Tiprasa hamnani bagwi, thansa mari ayuk loknani bagwi. Chini Maharani no kwbang kwbang vote bai itihas toiri khaina bagwi taklai itihas wngnai. Itihas toiri wngnai jotoni. Chini Maharani itihas toiri khainai. Khaimani pore Modi ji no chwng jokhon kwbang vote pass khai khai, bono minister rinai borok. Central ni minister manai, central ni minister mankhai chini Tiprasa dophani bagwi onek kam khaina sujug mannai. Pass wngnai, hai phano chwng itihas toiri khaina naio. Chini borok thansa hwnmani mari, thansa mari no yapri kwrak khainani bagwi se norokni koyo. Aboni bagwino norok jotono 26 tarikh o BJP ni mari o thangwi tukui musui khaiwi, kaham khaiwi, photar phota khai phiya bwrwi se rok. naiwi chini borok rok khe phat phat thangkaino phat phat wngwi nuda nuk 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 ya waisa je mansa je mama jaga sini ru. Bwtwi khe ta sini. Buji bai khe le? Nono doti phat khe phat phat phai di hwnglak. Ekdom thik khe naisik di mwtwi khai. Naisigwi akui ekdom poddo boro tong hwnwi chini rani no pass khaina no waisa naisigwi waisa no poddo no ekdom thik jaga o waisa no riwi sanya sa porjonto vote niya. Aphuru khe vote wngkha mani khe. Buji kha? Ha? Buji bai kheno le? Ekdom thik jaga o. Dora duru khaina nangya phiya. Ekdom bokhorok thanda bai. Buji kha? Yang yang rikha kha waisa no o roga yang roga moti client phiya. Yang o kwlai kha nini bagwi hamya wngnai, ani bagwi hamya, Tiprasa ni bagwi hamya wngnai do. Waisa no jaga o naiwi waisa no chini Maharaj no Poddo bubano sil khai rikha kaino chini kwpal bo hamnai, Tiprasa ni kwpal bo hamnai, jotoni nokni bebosta wngnai, twini bebosta wngnai, jotoni chanani bebosta wngnai. Ekdom jaga naisigwi. Mokol nugya hai kisa mokol hui paidi. Buji kha? Mokol nugya hai kisa mokol hui di. Jiring miring hakai. To poddo ridi. Kaisa vote mane yang yang thang kaino mo loss wngnai ba chini na. CPM o kwlai ya twi ekdom poddo. CPM kwlai kha mane chini bobisot hamya wngnai do. Mwswk sawi no ani kok mwthaka jotono hambai, jotono ayuk lok thung, bubagra ayuk lok thung, BJP, IPFT, Tipra Motha ayuk lok thung, chini dopha ayuk lok thung, Tiprasa dopha ayuk lok thung, chini borok, buini borok hai kuchugo kathung. Hambai jotono.